Бүгүн энергетиктер күндөрү. Эдел Акжан быйылгы Брагнига үтүө сонунаак болду. Ол курдук 90-ны маңдайгы күнүттөн Ухуу Кулин регионуна уокко төлөбүр кетчеге. Бутугунан тустак сокоңолору тыылары Госдума 2 сонуна 100 бүт эхтияк агы кылынды. Бу прогу саха сирен салтыта дойду тахамы көркөтөк бүтө балайда болла. Оттон бүтүн Россияга саңа кирер кардарата субсидиялаган тегиге саха сирен опута болар. Бүгүнгө республикага уот сыната тогор дүгүй. Евгений Тайтонов белисте. Жукунскай курат ихигат тас рекламандан итенья суйни дарын урунан жарыгырар бир самай бөдөң терилте, икки офис тах, үз мастерской дах. Маннел бақ 30 хир 15 бачат станога бар. Барда холбан иди оборудованиялар быт, оды силдере, опыт көз бүт өтелі бүре, иди ортотынан 5-5 киловатт кубит таққа. Иди киловатты качыттыр тахар даққа, суымата балача әлбәк болан таққа. Компания сылгы бұғы қолан көрдіққа 34 лир суммата 2 миллион 600 тұнынша соққы байгетін нәр. Әлбәк өлеместелі ақтарылтыға бөбілден тұрар ұлақан қарчы. Жіңе, Россияға қайады регионынттан ордықтар ұбынан ұғы келінгі регионға өлегір қая бағар бөдің компания от ехіне ақсыр. Қолыбыра Россия отты құрдағыныңғыр 1 киловатт-час 3 соққы бай боллағына бегер геомытығыр 6 аңар соққы бай кетін нәр. Республика кейінігер оты тарқатар Якутск энерго компания мүлейінден еңі ақ сақа сірен барын қатшыр күғы соқ. Олығын сол и соқ серігер етеңі құтығы районарға 143 дизеліне станси үлелер. Барларын ұматығынан қатшырға бұсылға 6,5 миллиард соққы бай көрілінді. Дизеліне топлива бұйыл бұйыл 19-19 ол 143 станция бұты барды, тарғатық тақ бұт. Берілі егер, оны қамы оғын берілі егер кәйінті бәт, сол бұт испет ұстық болын. Орық станциялар бұтыр, сыл, балтырағыл, оны амайрақ станция бұтыр, екке аңарғылынан бейдет ер ол ұматық бұт, бұйыл атылыс бұт ұматық бұт. Әйте, сүрін бастықы ұстығы болыр, оны екес, онтан абыделлан ол ұстық бұт тақар. Бұл опыт сәнітін үрдігі. Ол күрді опыт сәнітін үрдігі білінгі тұрғына ұнды алты хаққы бай, орта кәме. Ол күрін баран нәйлейінне оны тәлтелер тәріп тарақыра. Тоғы ұндық болар дейтіне перекүресіне субсидирование дейін бар, ол әветір үйте разын сатын. Бұл білінгі тұрғына ұнға әрін күріпіне промышлене тәлтелер тәлі анылыр. Бұл сүтетік тұрар күхілғаны бұхарар тұғыттан Илдархан Егор Бориса бұрабыдылсуаны күтті, оңтан тақса сыл дойду тұхымы көртур орыстылар. Отучақы мұнняқ болды Москваға, 200-тен тақса сұрық сұрылуынна Москваға, оңтан жеті дакастамы жекіржік маңық проблема бар әбеттен, проблема бұл дойду президентігір Путинға тие көрілілен, бұл сақа херін проблематын бұхарынден тұспас арудақ кәлін тұрар. Тоқ пар дәліне Восток отын сынатын Россияны күтетен нәтіқі білден тұрар үпқатшы бұғыты нады болар балылайды қантанры. Ол үпқатшыны бұл Россия центральный атын субъекторыттан қомиян ұлыңден. Оннук исқоһан нақсақон. Ылланырыр. Сахаэрин потребительдерге тариф 2 төгөл атчыктах. Қолыбыра билген Сахаэрин орто тарифа алтаңар соқуй болар. Россия кене боллагана үшаңар қолкой. Билден турар сокон тоқ ба бұдаққа өрттері көрбет. Ол күрдік сокон тақсыбытын кеніне Россия бұры бұдылыстуата ұрақыл нұқтақ. Бастатан туран қанлық сығына бігергетілері чопчыланды. Иккіхінен қотығулы ұстар уаққа рұскоттарын білігін төлен олар компанияларға төхе чәпшетті оңғолыра чол кайданы. Әскөтін әті законопроект олыққа кейдіғана білгі күрдік ұлақан тәрілтелерге сүрдіғақ ұлақан түгі күз болады. Экономилавет қатшы бұтына, например, білгі үлемесіде тарық бұтынша, атын жоңғы. Әбеттер Құдамыр сынаға атын саңа аппаратура ғыламынтуы бейі үләбет қайсықатын өссі кенәтен сайынларан түбілдігі үләні үйдіп бұтын сәрткен. 90-ні бастығы күніктен үләға керер соқон қазды этабынан бары. Бастатан тұран промышыны туған атшыларға оңна юридическай сірейдерге электроэнергия төлебірін Россиятағы орто кәйме кетіңне. Үсіл ұсата кәтайын көрі баран бидділен жон уақы төлебірін чәпчетті инекетін бұ соқонынан әме көрілілінсіп. Евгений Тойтонов, Юрий Филиппов, Владимир Павлов, Сарглана Захарова, Юрий Осипов, Владимир Тойурскай, Сахат Левинета, Чокускай.